Vigji, ti cjatis simpri che tu polsis? No fasistu un tic di moviment, tu, o dome di ca in là fin li de cite dal mangjâ? Cjale che tu sês masse poltron e nol va par nuie ben. Fasìn cussì. Stant che vuê e je une biele zornade, o podaressin fâ jo e te un biel zîr di cualchi bande, cussì o podìn cjapâ un tic di soreli che nus fâs tant ben e ancje o podìn fâ un pôc di esercizi. No, no! Cjale che cheste volte ti cjapi, eh! Ven ca, Vigji! Oh! No! Ven ca dal moment! E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel dal gran furlan. No sta pierditi, mamà, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale mamà, dut plui biel dal gran furlan. No sta pierditi, mamà, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale mamà, e no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale mamà. Nus è rivade une email. Viodìn cui che nus scrîf. O ai non Daniele e mi plasarès tant cognossiti te e il to gjaton simpaticon. Ce disaressistu se si cjatassin su la Mont Sante di Lussari, li che o passarai chest fin di setemane cu la mê famee? Ce biele idee che tu âs vude, Daniele! Tu âs di savê che par me la Mont Sante di Lussari e je un puest pardabon magjic e al sarà dal sigûr un puest speciâl dulà cognossiti. Cumò o voi a preparâmi, o rivi subit. Vigji, prepariti! Âtu sintût? Daniele nus spiete insom a la Mont Sante di Lussari. Ce veso cumò? Ma ce isal che nol va? No puartio lis scarpis justis par lâ su la Mont Sante di Lussari? Va ben, judaitmi vualtris alore. Cualis scarpis sielzio? Chestis? O chestis? O... Ah, ai capît. Doprio chestis? Benon, graciis. E cumò, Daniele, o rivìn. Oh, ce faturis, fruts. Oh. Oh, ce strache che o soi. Oh. Vigji, spessês, flacjon! Oh, oh, cumò sì ve che o viôt la ponte. Oh, oh. Oh, sin rivâts, fruts! Oh, di ca si pues gjoldi di un panorame straordenari. Vigji? Dulà isal Vigji? Vigji! No pues crodi! Vigji! Sêstu vignût sù cu la cabinovie? Tu mi vevis imprometût che tu varessis fat un tic di sport. Mandi! Hallo! Ciao! Živjo! Vêso sintût, fruts? O soi stade saludade in ben cuatri lenghis. Eh sì, parcè che achì si cjatin adun ben cuatri culturis, chê todescje, chê taliane, chê slovene e chê furlane. Ca o sin a plui di 1500 metris di altece. Chest al è il santuari de Mont Sante di Lussari, che al clame adun tancj e tancj fedêi. La liende e conte che un pastôr, daspò vê pierdudis lis sôs pioris, lis cjatà su la mont inzenogladis ator di une cise di mughe. Tal mieç de cise e jere une madonute cul frutin. Sul lûc, tal 1360, e je stade dedicade une gleseute, dulà che cumò tancj a rivin in pelegrinaç. La Mont Sante di Lussari e je ancje une stazion impuartante par schiâ, sedi pai principiants che pai esperts. Oh, ma cui isal chel che mi salude là jù? Ah, ma al è propit Daniele! Mandi fruts, jo us saludi parcè che o voi a schiâ cun lui. Volêso fâmi domandis su altris argoments che o vês tante curiositât? O volêso fâ une dediche? Mandait a maman@sportelfurlan.eu o mandait un WhatsApp al numar 371 472 9022. O leiarai dut in trasmission. Fasìn un zûc. Provait a induvinâ cui vuestris gjenitôrs cuale che e je la fotografie de Mont Sante di Lussari tra chestis cuatri. O vês di fâ une vore di atenzion, par vie che lis fotografiis a son denant daûr. Bravonons! La foto juste e je la seconde a man çampe. Provait a induvinâ cumò cuâi podaressino jessi i imprescj che un visitadôr al à di puartâsi daûr su la Mont Sante di Lussari. Alore, disìnju insiemi. I schîs, i scarpons di mont e l'aspiradôr. Sì, fruts, o scherçavi. L'aspiradôr lu lassìn a cjase. E cumò zuìn cu lis lenghis. Provait a dî a vôs alte il salût par todesc che mi à fat il frut austriac. Tornait a dî. Brâfs, o vês induvinât! Il frut mi à saludade par todesc disint: Hallo! Se o conti fin a 10, sigûr che a tornin i miei amîs par imparâ dilunc dal an cul inglês e cul furlan. Mandi fruts! Vuê o soi in mont cui miei amîs Max e Leo par divertîsi te nêf. Mandi Leo! Ciao Daria! Mandi Max! Hello Daria! Ma no âstu frêt? Ma dulà sono i tiei vistîts pal Invier? Ma... Beh, al jere soreli. O pensavi che al fos cjalt. Vistìnsi svelts, Leo, nus judistu par plasê? I'm ready. Prime di dut nus covente a coat. Great, cussì al è miôr. Ski pants. A hat. Gloves. A scarf. E alore? No isal miôr cumò? No, no rivi a sbassâ i braçs. Sì, ancje jo. Ce? Ma... Ma amîs! Oh, va ben. Sino pronts par un pôc di divertiment invernâl? Ce vêso puartât par zuiâ te nêf? I have skis. I have ice skates. I have snowshoes. And I have a sled. Ma spiete, o vin dismenteade le robe plui impuartante pe nêf. Ce? E ce varessiso dismenteât cumò? Hot chocolate! Dami chi la tô manute, che ti conti une storiute di un mont plen di magjie, di amîs e fantasie. Poetis e pitôrs cence pretesis. Racuelte di poesiis dai fruts des classis cuintis de scuele primarie di Vile, an scolastic 2018-2019. Il Nadâl, poesie di Elisa Baldi. Ce tant biel che al è il Nadâl, in famee ducj insiemi l'arbul a decorâ e cun amôr il presepi a preparâ. Fûr dal barcon si viôt la nêf frescje, i sgrisui ai grancj e fâs vignî, e i fruts e fâs tant divertî. Ta la gnot da la vilie i fruts a durmî no vuelin lâ, se un biscot e un got di lat no àn podût lassâ. Ma par cui? Par un om barbon che imbusantsi tal cjamin al lassarà un regâl. Il so non al è Barbe Nadâl. Poesie di Eleonora Boria. Al è Nadâl. La nassite di Jesù Bambin si ricuarde e ducj insiemi in famee si mangje. I frutins no viodin la ore di vierzi i regâi biel a buinore. Sperìn che vegni la nêf, o larìn di fûr ancje se al è frêt. Poesie di Davide Bazzo. A Nadâl o sin ducj insiemi. Mame e papà a son contents. Lis renis a svolin tal cîl, Barbe Nadâl si incjastre tal cjamin. Un arbul legri nus fâs compagnie, cun tantis lûs e balis coloradis. Ducj contents o vierzìn i regâi, voluçâts in cjartis rossis, verdis e doradis. I agnui a sunin lis dolcis melodiis dal Nadâl. Il bo e il mussut a scjaldin Jesù. Sore la capane e brile la stele comete. La sô lûs nus clame. Fruts, cumò al tache Ghiti! Sêso pronts par divertîsi cun Stele, Ghiti e i lôr amîs? Us spietin ancje su www.ghiti.it, intun mont di zûcs, leturis e videos. Anìn a schiâ. Par te, cuâl isal il paîs plui biel par lâ a schiâ? Oh, par me a son ducj biei. Po ben, ma un che ti plâs unone? Grau, o Maran, o Triest. Ma ce dîstu? Lâ a schiâ a Maran? Joi, scuse, o vevi capît pescjâ. La mont sblancjade. Mi plasarès tant lâ in mont cun chest timp. O soi juste tornade di li. Al è dut cuviert di nêf. Cuissà ce biel! Sì, il Colians, il Cjars, il Volaie, la planure, lis vals, i paîs blancs di nêf. Starìn a viodi a Madone di Avost ce che tu disis. Ce aiar net! Ce panorame straordenari! Ce atmosfere magjiche che o ai cjatât lassù su la Mont Sante di Lussari. Fruts, us consei pardabon di fâ un zîr fin lassù. Al pâr di jessi intun altri mont. No mo, Vigji? Vigji? Ah, ben, sì. Tu sês rivât fin lassù cu la cabinovie, cence nancje movi un muscul e tu ti indurmidissis. Ce varessio di fâ jo, che invezit o soi rivade fin lassù a piduline? Ce strache. Ah, scusait. Maman. E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel dal gran furlan.